Nav ayatka kubrik men benzer. Allah Teala bulay deydi. Elem ye'ni lillezine amenu en tekşe kulubahum bi zikrillah. Elem ye'ni lillezine amenu degen söz. İman keltirgenderge vaqt jetken jok ba? Vaqti sati tuğan jok, kelgen jok ba deydi. Nening deseniz en tekşe kulubahum li zikrillah deydi. Olardın jürekleri deydi. Olardın jürekleri Allah Teala'dan dırdır etip korkatın deydi. Yani Allah Teala'ya degenden kiyin osu ayattın jalgasında aytat. Odan haktan, haktan tüskön närselerge dep aytat. Ve nazala minel hak deyip aytılat ayat jalgasında. Yani hak Allah'a yani haktan tüskön närselerge senip olardı eske alatın, sodan jürekti sol Allah Teala'ya berip turatın vaqt jetken jok pa deydi. Көрүңүздөр мү? Яны сондай вакыт жеткен жок па деп сурап атыр, яны бизден сурап атыр Алла Таала. Жүрөгүмүз дир-дир этип Алладан коркотун кез болмады мы деп сурап атыр дейт. Хадид сүрөсүнүн 16-чы аятында дейт. Якулу ибн Масуд радиаллаху анху. Осу жайында ибн Масуд радиаллаху анху айтат. Ибн Масуд деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан кийин касиетти Куран Каримди Жибрил алейхиссаламдан дәл сол түскен қалпында оқитын бірақ адам. Соншалықты қырағаты, тәжвиді оқылуы соншалықты тура пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Егер Құранды дәл түскен қалпында тыңдағыларың келсе, Ибн Масудты тыңдаңдар деген. Яғни бірде бір қате болмаған, соншалықты керемет оқыған ол. Бір кездерде жаңағы өз мүшриктерге Алланың діннің жауларына Құран Кәрімді кім естіртеді деген кезде мен естіртем деп барып соларға оқып берген адам. Сол үшін таяқ жеген, сол үшін басы жарылған, көзі шыққан адам Ибн Масуд. Сол кісі енді осы аят туралы айтып жатыр. Лам якун байна исламина ва байна нузули хазил ая илля арбау санават дит. Осы аятпен біздің мұсылман болған кезіміздің арасында тек қана 4 жыл уақыт өтіп өтті дейді. Жаңағы аяттың түскені мен біздің мұсылман болуымызға арасында дейді. 4 жыл уақыт өтіп өтті дейді. فَعَاتَبْنَ اللَّهُ تَعَالَى فَبَكَيْنَا لِقِلَّةِ خُشُوعِنَا дейді. Мен сол 4 жылдың ішінде Алла Тағала бізге бір ескерту мәндес сөз айтты ғой дейді. Сендердің уақыт жетпеді ме Алла Тағаладан қорқатын деген аят қой енді бұл. Сондай уақыт жетпеді ма деп 4 жылдың ішінде бізге осындай аят түсірді дейді. Яғни не деген сөз бұл? Жаңағы жеңіл ескерту ғой. Осындай ескерту түсті. Содан кейін біз өзіміздің Алла Тағаладан қорқу, Аллаға берілу деген сезіміміздің аздығын ойлап қатты жыладық дейді. Осы аят түскен кезде. Не болды 4 жылдың ішінде сондай болды деп? Li muatibihi Allahi lana deyit. Allah Teala'nın bizge osulay eskertu jasağanına jıladık deyit. Fa kunna nakhruju nuatibu ba'duna ba'dan naqul deyit. Sol kezde sol ayatty estip çıkkandan keyin bir-birimizge soğun eskertetin edik deyit. Sol yerden çıkkandan keyin köründer ma Allah Teala bizge eskertu jasap jatır goy. Waqtı jetken jok pa dep surap jatır goy dep aytatın edik deyit. Alam tasma qaulullahi ta'ala istigan joqsun ba deb bir-birimizga o'sha ayatni aytatimiz deydi. Fa yasqutu ar-rajulu minna yabki ala itabillahi lana deydi. Sol kezde kibirlerimiz Alloh taolaning o'sha eskirtuvini o'ylagan kezde yerga quloq qolatin edi deydi. Ya'ni sonchaqda dir-dir etib sodan qo'rqatini, ya'ni sodan qo'rqqandan quloq qolatin edi birlarimiz deydi. Fa hal shu'urta anta ya akhi Олай баса, ей, бауырым, яғни мынаны тыңдап отқан, оқып отқан адам, сен осы сезімді сезіндің ба дейді. Анналлаха тааля юатибука би хазихил ая. Осы аятта саған да ескерту жасап тұрғанын сен сездің ба деп сұрап отыр. Ва хал хажалта мин айтабиллахи лак. Осы Алла Тағаланың айтқан ескертуін ішіңде сезініп бір қысылып, ұялу сезімі болды ма сенде дейді. الإمام الغزالي الإمام الغزالي ديت يقول ديت بلا يأتي ديت أصلا يخصلا بيستي سخطة بانزار استجمع
kalbeke fi selaseti mavadi dedi. Yüreğinde dedi. Üç nerseyi baylap koydu dedi. Soğan biriktirdi oylan dedi. Yüreğinde üç nerseyi biriktirdi oylan dedi. Kur'an okuyan kezi bağırını sanılır deyen söz birincisi. Ve inde salat dedi. İkincisi namaz okuyan kezi dedi. Üçüncüsü ve inde zikril mevt dedi. Kayıtsız olan kişilerde oylağın kezi dedi. Dost üç nerseyi bulan kezde ne istenler dedi. Yüreklerinde Allah Teala'ya verinler dedi. Kur'an okup durgan kezde, namaz okup durgan kezde, yani kayıtsız olan kişilerde eski alan kezde. Menin osunday tuuskanım ketti, menin osunday apam ketti, menin osunday äjem ketti, burungu paygambarlar ketti, sahabalar ketti, galımlar ketti, ulamalar ketti, men jaksı köretin kançama adam olacakka ketti. Dep, oylangan kezde Allah Teala'ya özlerin beriñler dedi. Rasulana al-Akram sallallahu aleyhi ve sellem nasahana bi kavlihi dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge bılay dep nasihat aytkan dedi. Salli salaten muaddain dedi. En soñğu namaz okuşunun namazını okuñlar dedi. Yani namazların soñğu namazlarınday bolsun degen söz. Adamlar namazda 5 türlü bolat dedi. Jigittir. Namazda adamın derecesi 5 türlü bolat dedi. Birincisi evvel dedi. Ellezî la yuhafizu ala salatihi dedi. Namazda jaksı saktamaydın adam dedi. Namazda onca köp köngül bölmeydin adam dedi. La ala vaktika ve la ala vuduiha dedi. Yani onun vaktına da onun deret tazalıklarına da köp menbere vermeydin adam dedi. Ve la ala erkaniha dedi. Az-zahira ve la ala erkaniha zahira degen kıyam, secde, rukuk degen siyaktı onun rükünlerine, şartlarına da onça köp men bir miydin adamın namazı deydi. Ve la ala huşu'iha yani ondaki Allah Teala'ya berilip turu degen nersege köp men bir miydin deydi. Ve haza muakibun bi icmail ulema deydi. Bu nerse yani bükül ulamaların kelisimi boyunca cazalanatın nerse deydi. Cazaga layık nerse deydi. Yani oslay cazagan adamın ise cazaga tartılat degen söz. Onun deretimizge, vaktına, erkandarına, şartlarına, men bilmesek, huşuğuna, men bilmi yok isalatın bolsak, onun ardında caza tur degen söz. Bu birinci top. Es-sani. Ellezî yuhafizu ala vudu'i ve salati dedi. Namazın yani namazın deriyetine men beret dedi. Vel erkani zahira velakin bila huşu dedi. Yani namazın vaktına, onun oktuğuna, deriyetlerine men beret. Bırak huşu, Allah Teala'dan korku, Allah Teala'ya belirip turu degen sezim olmaydı o adamda dedi. Ve haza muhasibun ala salati hisaben şadiden dedi. Bu adam bu namaz için öte kattı isepke tartıladı dedi. Yani caza berilet degen söz emes, esep ağır bolat. Sen nege buna yerde Allah Teala'ya berilmey turasan, nege sen tez-tez okuy saldın, nege rukuğun tolık bolmadı, nege sajden tolık bolmadı degen sıyaqtı esebi öte ağır bolat deydi bunun. Es-salis deydi. Muhafizun alal vaqt ve ala vudu'i vel erkani zahira deydi. Üçüncü adamlar namazın vaqtına da dürüst qaraydı, deret tazalığına da dürüst qaraydı, sırtkı şartlarına da dürüst karaydı dedi. Ve yücehidu şaytanahu. Yani şaytanımın ne istedik dedi? Küresip durat dedi namazda. Şaytan gelip anan oyla mınağın oyla mınağın yesin deyme bir neyse çoğaltı bağanlar senin yesin hesap durgan kezde onun men küresip canağı okup durgan süresini özünün oyunun bərin cinaktat durat degen soğuk yani küresip durat şaytanımın dedi. Fe yakşavu li ba'dil vaqt ve yashu li ba'dil vaqt dedi. Keyde huşu degen sezim bolup kalat, keyde bolmay kalat dedi o adamda. Yani keyde aşin jay karay salat namazga dedi. Feşşeytanu yehtelisu min salatihi dedi ve yasrihu minha beynel hini vel ahar dedi. O bastalganı men ayaktağanına deyin şeytan bir neşeret gelip onun namazlarını urlap kedet dedi. Namazlarından urluğu jasaydı odan dedi. Ve huve fi salati ve cihadin ve lehu ecran dedi. Bu adam yani namaz ben cihattın ortasındaki adam dedi. Bu, o adamın savabı iki türlü bulat dedi.
Bir savabı namaz üçün, ikinci savabı kürüskün cihad üçün deydi. Özümen özü, nefsimen, şeytanımen kürüsüp durgan cihad üçün dağda savab aladı o namazda deydi. Bu üçüncüsü. Törtüncüsü, Ar-Rabi' Muhafizu alel vaqt ve alel vudu ve alel erkan ve khashun fi salatihi deydi. Yani o namazına da, namazın vaqtına da, dəriyetine de, sırtkı tertibine de, şartlarına da, yani huşu sezimine de ülke mən beretin adam deydi. Onun cakşan işini yazıp koydu. Ve hâzen nâ'u nâdirun fi muslimin. Bu nersi Müslümanların arasında öte sirik gezisi deydi. Vel hamis, beşincisi, muhafizun alel vaqt vel vudu vel erkani zahira deydi. Bu adamda vaqtına, dəriyetine, sırtkı parzlarına, şartlarına köp mən beret deydi. والأكثر من ذلك أنه خلى قلبه وأسلمه لله عز وجل деди. Яни ондай кишилердин көпчүлүгү дейт бул 5-чи топтагы намазга турган кезде кадимгидей жүрөгүн өз колу менен сууруп алып Алла Таалага тапшырып койгондой болот дейт. Достор ма? Яни сончалыкты мен берет бул намаз деген нерсеге жүрөгүн сууруп алып Алла Таалага тапшыргандай болот дейт. Фа хуа лейса фид дунья дейт. O namaz okup jatkan kezde dünyada olmaydı ol adam deydi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisi var o ya bilesler. As-salatul mu'min mi'racul mu'mini salatuhu. Yani müminin mi'racı onun namazı deydi. Allah Teala'nın huzuruna bargan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sol çağı kötürlüğün biz ne dedik? Mi'rac de aytamız koy. Al imanlı kullardın mi'racı? Allah Teala'nın huzuruna barıp duruğu, yani Allah Teala'nın engmelesi degen söz bol. Söyürdü attahiyatu duası boldu o ya. Attahiyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Sözde Allah Teala ne dedi? Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü dedi. Ve rahmetullah ve berekatuh. Ey Peygamber, sağan Allah'ın rahmı men berekesi olsun dedi. Sözde Peygamberimiz ne dedi? Attahiyat. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dedi. Bizge cene senin salih ızgı kullarına selam olsun dedi. Gördünüz mü? Bu Allah Teala'nın peygamberimizin arasındaki engme söylesu. Bulay cidden ki söylesu. Engme deyim olmayı içer. Biz namazda o takiyatı da aytamız mı? Aytamız. Sonunda ulu engmeyi aytıp durmuz biz o cürde. Attahiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat deyip. Sözler mi? Yani sonuktan müminin canı namazı miğrajı deyip. Sözler mi? Dünyadan kötürülüp getirmez deyken söz. Bulayış etkin kız. Eğer doğru soğuk etkin olsak namazımızda en canı kemiz canı barınca Allah Dağlığa berilip durup oğuk etkin olsak yani bu dünyanı ne istiyemiz? Umutup getirmez deyken söz. Yani bu namazın ölgüleri o yani bulayış etkin kız. Sonuktan deyip. Bel sara fil münacati ma'allâ deydi. Yani bu cürde o Allah Ta'ala men kupiya sırlasuğa kırsıp getirdi deydi. Yani adam dünyadan şıkıp getirdi dedi ki. Dünyadan şıkıp getirdi de Allah Ta'ala men kupiya sırlasuğa. Yani içindeki bükül Allah Ta'ala'a arınan duaların, tileklerinin bərin so cürde Allah'a birli sezminin bərin Allah'a tügül deyip so cürde javdırat deydi o kul. وَلَعَلَّ هَذَا مَا عَشَرَ إِلَيْهِ النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَّلَّمْ فِي قَوْلِهِ وَجَعَلْتُ قُرَّةَ عَيْنِي فِي صَلَاةِ Sol için bolar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisinde ne degen deydi? Namaz menin közümünün nuru bolgan deydi. Yani mağan namaz közümünün nuru yetilgen deydi. Söz bir söz audaratın bolsak. Yani namaz benim için sonday kadirli nerse deydi. Bu dünyadaki en kımbat nerse sol degen söz. Yani namazga turgan kezde başka nerse degide rahat almayım degen söz. Men Peygamberimiz solay aytkan deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin aytkan hadislerini eskerip, jaña sağlak sahabalardın okugan namazların, namazda turgan turustların, olardın sezimlerin barlığını özümüzdün boynumuzga jıynaktaytın bolsak, inşallah bu namaz bizde bükül jamanşılıklardan сақтайды. Шын мәнінде намаз сендерді
bükül jamançılık küne atauldan saktayt degen ayat osuğan baylanıstı. Burungu kişiler niye üçün özgörüp ketken? Namazdı bastagan kezde niye üçün olardın bükül ömür özgörüp ketken? Ötken namazdı olar osulay okugan. Al endi bizdin namazımızdı okuganımız ne, okumaganımız ne bolup өтүрүктү да айта салып, өшөктү да айта салып, бирөө жамандай салып, күлөө салып, акака эхиге салына салып жүрө беретин болсок, мисалы. Ол намазыбыздын бир неси деген сөз го, көрүнүшү, өмүрүбүздүн көрүнүшү, намазыбыздын көрүнүшү. Яны өткөн сабактарыбызда биз айттык го, адамдын намазы оңатын болсо, бүкүл иши оңат, түзөлөт. Адамдын намазы бытчыт болатын болсо, анын бүкүл иши бытчыт болот. Бул дүйнөдө де арғы дүниеде деп. Сондықтан Алла Тағала баршамызға осы ең ұлы құлшылық намазды шын жүректен Алла Тағалаға хушу деген сезіммен терең-терең сезініп оқуды нәсіп етсін. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаһу акбар.